Le Pathien thu tiemin ngaithla ngei ta, vawizan chu ei hun kha a sawt met ding an ta, ei hotuhaiin. A zuk sawtna ding rak a um nawh. Kei a zoa hin lawmman semna le lawmthu hril a na. Lawmthu hril lem chu WhatsApp group-a ei thaw ei ziek kim tak. Lawmman sem khawm sem rak ngai naw, veranda sien lai ta se ngei lak. A ol a ol, ei insukbuoi nuom leia hun hei hmang sawt mei mei a na maw. 1913 laia ei rama Kristienna lut hlim laia an Presbytery resolution dam kha ei pui zet kha. Innei nuom taphawtin pastor lo va pan raw hai sen an ti. Ei ol zie, ku chu thaw ven la tu um kun rel bui bui ngai naw ding. Pu kan innei nuom a ni ti khan chu pastor pan dir a kei sawk sawk a, ngir ro le, a ta bei chawt el kha na maw. Khang lai kha ol a nih. Chun kha laia an tirkohai, rawngbawltuhai thabituk an hang siem dam kha. A ol el an nin thaw dan khan lo inpek nasa a nih. Pastor hai biel an siem kha. Pastor biel bik nei lo ding. Fang fang el ding. Chu chun resolution a ni chu. An fang an fang el a nih. A awlsam zawng kha ei thaw thei vawng a ni ni khawm ti kha ka zuk hril nuomna le inzawmin ram tin ka lang hril ni sien. Hebrai bung 11-na, chang 24-a inthoka 27, Pathien thu ti mei ti. Ringnain Mosie chu a hung puitling hnung khan Pharaoh naunu naupaa inbuk chu a nuom naw a. Sawt naw te sung suol inhawina hlimpui nek chun Pathien mihai le suknawmna tur a thlang ta lem a. Krista an hmusitna chu Aigupta ram rohai nek chun hausakna ropui lema a ruot a. Lawmman pek ding chu a thlir hlak leiin, ringnain lal lungsenna chu ṭi lovin Aigupta ram a maksan a, hmu thei naw chu a hmu leiin a tuor fan fan a nih. Lalpan a thu tak a tharin mal mi sawm pek raw se. Lalpa hmang tlak ṭhalaihai chu tuhai am an na? Hmu thei naw Lalpa hmutuhai hi Lalpa hmang tlakhai an nih. Hmu thei naw hi hmu ei tum ding a nih vawizan. Hi laia ei ṭawng fe dan ku hi an kal a hawi ka ti. Hmu thei naw a ta, a hmu leiin a ti nawk a. Hmu thei naw chu tu'n am a hmu hlak le? Hmu thei naw a ti phawt a, a hmu leiin a tuor fan fan a nih. Mita hmu ngai naw, naa hriet ngai lo, mihriem lungrila khawm lut ngai lo ei Pathien chu, hmu thei lo Pathien chu, a hmutu tu tuor fan fan an ta, a tuor fan fan tuhai chu Lalpa hmang tlak ṭhalai ning an tih. Pathien hmingin pakin um raw se. Hmu thei lo chu a hmu leiin. Kum khat lai khan biel pakhat ka fang a, biel pakhata kan zinna, tuolsung upa kum upa deu hlek a mi hung pan a, thupuon zieka hmangai Johan kuoma Isu Kristain, "Ip tlat rawh, hril naw rawh, hril suok naw rawh," a ti kha ieng thu am a ni a ta min don a nih. A Johan khawma hril reng reng lo chu kei khan ka hriet a ring am a nih. Ka hriet ta lo zen. A Johan khawm kuoma khawm ip tlat rawh ti khan a hril dawk lo a na, ka hriet le ka ta. I hriet ka ring deu a, a ti. A hnungin a fe hnung chun ka ngaituona a hung lut a ni chu. Na nei chun hre raw se ti hi ei Bible-a tam a nih. Chu chu uksak lo. Ip tlat rawh ti kha ei hriet nuom zawng an ta. Ip tlat ding Pathien thu kha ei hriet nuom si chun, hmu thei lo Pathien hi hmu nuom sa ngei ei tiu. A hmutuhai chu lawmin an sip a nih. Hmangai Johanin Patmos thliarkar hei hmu lem kha chu ka tei. Thi ang deuin ka um a ti. Lal Isu ka hmel a va ṭha awm veng veng. Nisa vang lai ang elin a hung var a. Thi ang derin ka um ta a ti chu. A thi chu thi chien a so a lo um a maw, thuok a lo um a. Krista ṭhatna le mawina hei hmu chieng chun hmangai Johan chu tlu der a, thi angin a um a nih. Ka ngaituo hlak a nih, Pathienin mihriem a hei siem dan hi a kut hi lo them thiem a nih. Eini ruok chu thil ei siem hrim hrim hi en ro. Handwriting khom hi hieng hin hang ziek inla, hi hi chu chu pa kut ziek a ni chu, ama ziek a nih ti hi ei zuk man thei pei a nih. Tulai chu computer age ei hung um ta a, lekha thawn hai khom hi a tlangpuiin computer-a inthok hin ei sut deu vong ta a. Handwriting hei hmang rak ta naw, kut ziek hi. Doctor lekha dam hi hin ei hang en a, hi hi chu chu pa doctor ziek a ni awm hei ta. An uluk naw thei a nih. An ziek ṭiel mei mei a, pharmacy van entir an lo hriet ve thei pei ku hi. An inthuruol am a ni ka ti hiel hlak em a ni chang. Rengkai papui pakhat lem chu nuhmei doctor a va panpui a, Doctor Ginte khi. Doctor Ginte an hang check vong a, nui ṭhak loin a damdawi ding hang ziek a. Manpower ti kha ziek a nih. Pharmacy an va zawng chu um ṭhak. A en taphawt an nui an za. Khang ang kha company-in a siem ngai naw. Ei kut hnung hrim hrim an ang a nih mihriemhai chu. Ei Pathienin a hmang tlak dinga mihriem a mi hei siem hang entu, ṭhalai a mi hei buotsai dan hi a va hang uluk em em de aw. A umna ding hmun pei hin thil hin buk a. Kut par panga nei seng, ke parin ang seng, inzat seng. Ana chu ei hmel hi lai sung tak hi iengtin mani tak hin a zuk thaw a nih. Thiem deu a nih, hi lai tak hi nih a thiem bek bek na. Saiphaia Pa Dawnsavung khan a hril ka la hriet zing. Sam hi chu ei Pathien hi thaw suol met niin ka hriet a ta. Iem a ti le ka ti le. A zai hi suk chin ta lo deu a, enkawl a harsa a. Kut ring ruol ruol ku hin lo siem sien la. Ei dit tawk ang angin thing an an at bawng el inla ti. Chun ei hnar tuola kawm far ni awm taka a rit khom ku hi. A ṭangkaina hi tlawm ta lo khom ku hi. A thaw si le hmun hni a thaw law law sien. Hnar tuol lai taka em hi maw. Hmun hni a lo siem sien la Pathienin aw, ṭi ei hang um dan ding chu. A Dawnsavung ka hmang ding kha chu hril naw tho. Saiphaia ei kohran phuntu ni kha. Ei hmai lai tak hi iengtin mani a structure hi zuk hem zo a hieng ku hin. Ei zuk inang naw vong el a ni chu. Khawvela hin mihriem tluk le ding awn tam an thi ta a. An pieng ta bawk a. A dam mek an um bawk a. Inang char hin la pieng naw ti hi research thawtuhai hmusuok dan a nih. Hi Aadhaar card ei hang lak a, fingerprint, kutzie, an hang lak hai dam. Chun ei mitthla an hang lak a, ei biometric tak an hang lak hai, an ang naw vong a nih ti chu. Ei Pathien thil siem thiem dan ku hi. Eini ruoin ei hang siem ding sien a, centenary kuma pu tlangval thlalak ding ei hang siem ringawt khom ku kha aw. Ei insel, ei insel a. A ang naw. A ang naw ti pa khoma pu sap tlangval kha hmu chu ni der lo a nih. A ang ti pa khomin a hmu bik chuong naw. Ei mitthla a sap tlangval chu chuong ang deu ning a ti ti kha insiem tir ei tum a. A lim ei siem khom eini ruoi chu ei committee ngat ngat el a na. Pathienin committee um ṭhak lo a, hi zat zat a mi siem a. Hmel danglam seng, hming hran seng a mi hei nei tir a. Vawizan hin entu nupui po po, nuhmei po po hi in rengin inang ṭhap unla. A buoi ding chu hi tieng tlar kun buoi nghal ding. Dan po a si ding chu ei va tam awm rem rem de aw. Inang lo nei nuoia Lalpa mi siem hi ama ropuina suklangna a nih. Tlangvalhai khom hang en inla. Hmel inang lo. Pasal vong chu ni bawk si. Kha hmaa ka tlung in nu, ka ruolpan a sawisak a, ang en kha a lawn dan e khupin tuo deu hlek hin a khaw khat a. Ka ruolpan nang hi, i voi tieng ke kha i chang tieng lem ding ni na, ka hriet le. Pathien khawm hin an buk suol deu a nih. Hang ngir ṭha ta, hang en chin ka ti ti le, a pakhat nun nghawk i um i, a ti. Hang en a, a ni. Hang en chieng rawh. A voi tieng kek chu chang tieng a ding a nih. An inbuk kawkal a ni dik tlak a ni chu. Hang en chun a khup khan tu ve deu bawk lei khan a awm ve ang reng a. Chuleiin chun Lalpa kutsuok mihriemhai hi maw, ama dit ang taka min duong an lei hin mit khawm ei lak a nih. Hmu nuom ei um a nih. Ei hmu zing zing nunghak, ei hmu zing zing nupui. Thuom dang an hung inbel a. Hi lai sung hi iengtin am an hung chei chun chu. Ei hmu nuom nawk pei, thla inlakpui khawm ei nuom nawk pei chu ti mak nge. Pathien kut them hi chu maw, mihriem hi a mi hip tlat a nih. Ei hang en a, ṭha ei ti em em, ama hi chu va ṭha de, nuhmei ding khawmin a va ṭha de. Lungril hin a zuk ngaizawng chi hi um tlat a ni chu. Lalpa kutsuok, Pathien kut hnung hrim hrim hi a siem mihriem midanghai ta ding khawma mit an lak a, kut an lak a, hmu nuom khawm an um hlak a nih. A hmu nuom um em em, uluk em em a, a siem a dit dana an duong ṭha laihai hi ama hmang tlak ei ni thei ding cross thisen a mi sawp fai chau khawm a ni naw. Hmu thei lo ama hmu ding hin Lalpan ei mit a sukvar nuom a nih. A hming inpakin um raw se. Hmu thei lo. Mosie-in a tuor fan fan khu kha a tuor sel lei khawm a ni le. Hmu thei lo a hmu leiin a tuor sel a, tuor selna nana chun a tuor fan fan. Ṭing hmuna crusade ka va nei lai khan, papui pakhat lungṭauhai, titi lengkhawm kan nei inkhawm ṭhin a, inlusu, inlusu a. Ana pa i mata inlusu, inlusu a, vawisun i sawl deu maw ka ti le. Ka sawl bek khawm a ni naw, rulin ka lu vawi thum a chuk a nih. Rulin vawi thum a lu chuk khawma titi lengkhawm a la ṭhang pei a nih. Pui takin chu iengtin am i um le ka ti le. Iengtin rak ka um chuong a, rul kha chu thi ngei a. A chu nang chu i thi naw chun naw ka ti le. Ka thi naw, ei mi hmu ran hi te. Pui deu a nih, rulin vawi thum a lu bur a chuk khawma titi lengkhawm la ṭhang pei a na. Eini ruok ei hnar a ping met khawma ka dam naw tum deu ai tai awl el lai. Mosie hi en ro. Hmu thei lo Pathien hi a hmu tlat el a nih. Hmu thei lo Pathien hmu, hmuin ringumna an nei a, indikna an nei a, Pathien ram inzaumna an hmu sa a, Lalpa ropuina an hmu sa a, an ni chin zie an hmu sa a. Chin ka nih, iengkhawm lo ka nih tiin hmu fie phakna nana chun a ropui lem Lalpa hin worship hlak a nih. Hallelujah! Chu chu ei Pathien mizie ni tlat a nih. Chuong mihai chu ni Lalpan a hmang hlak chu. Pathien ram sum enkawlna kawnga, kawlna kawnga khawm ni sien la. Hmu thei lo Pathien hmutu tu kuta Pathien ram thil hi a him el a nih. A pakhat lem chu local committee-in hang nei a. Treasurer hi chu insawk ta em em inla, ei khawsakna khawm a harsa. Kawltir chi che ni hmel na. True story um chu. Kum khat lai chu kan thi ta. A hei thi che chun ṭhalai chairman ka har pui. Bawk chu lo u. Uai zong ni lo ṭhalai pui tu ai bawk. Ei thi char ei lei ṭhalai hai. Kan ei hadam pui hui el ti kal. Chuleiin hmu thei lo Pathien hmu hi. Iengkima hi lo ṭha ni. Ringna Mosie chu a hung puitling hnung khan Pharaoh naunu naupa a inbu a nuom nawh. Nuhrawn nau ni nuom nawh. Nau lak nia a nu naw le nu ti nuom nawh. Nu tak chieng tak. Naute reng reng hi en ro. Nupuiin a nauin dik tak khawm ni sien la, midang an enkawl tir tir chun maw, a enkawltuhai mizie an lak ngei ngei hlak. Van lal nau vawizana ṭhalai um khawmhai hi Krista mi dawn tlei dinga ama kuom pan hlak ei ni naw a. Chu chu ring a mi puitling pha pha ka le Mosie angin a nuom naw a ti hung tlung ve ka ti ei ko. Khawvelin a mi dawn tlei lut lut lei hin ei lu tak hi thei hin pal ei ti hin lau. Galati lekhathawna le chun eini ei lu tak chu Jerusalem a nih lei. Ei lu tak ei pa tak hmu fe dingin Mosie angin hmu thei naw hi Lalpan mi khing hmu tum ṭan. A hnuoia hin chun iengtin am a ti a, ringnain Lal lungsen chu ṭi loin Aigupta ram a maksan a. Lal lungsen ṭi loa ringnain a maksan char khan hmang tlak Mosie an ta. Tuipui Sen ei vuok chak ti vel dang kha eini rawi ni la chu ei memento chu dawng ro ni. HSA khawmpui ei dawng ding, Hmaringpui a dawng ei ta, HYA lo thei lo. Khawsung unit-a nuhmei pawl, ṭhalai, Presbytery. Tarik ni 25 August kha Tuipui Sen ei vuok chak hi ropui ka ti ve. Ei thlalak bang le Tuipui Sen ding kha la hang suklang kher ding ei la. Mosie bang memento dawng der le. Eini rai chu mi ba ba kher. Tuipui Sen an vuok chak lai le, nin la, in hoi, thu te ka ti. Hi lei fang in la maw. Fa mi ko ding ka tam nasa. Hmu thei lo, hmutuhai hi Lalpan a hmang hlak a. Chuong mihai kuta chu Tuipui Sen khawm a ngir ngam lo. Van tieng a hmawlin a khik le riel a tla. Tui a khik an le thisenin an chang. Mosie a hmawl voi khat a suk chang chun Pharaoh lal ram hul. Pharaoh lulul deu, Mosie kuta thil thaw theina tam deu deu. Hripui 10, thil mak 10, Aigupta rama Pharaoh a la hmu ngai thak lo kha. Hmu thei lo Pathien hmutu Mosie zarin Lalpan a ropuina suklang a nih. Pathien hmingin inpak raw se. Hmu thei lo ṭhalaihai, hmu thei lo Lal Isu hmutu ṭhalaihai hmang hin Lalpan a ropuizie hi ring naw mi le hnam danghai lai suklang a nuom ve. En ro. Krista an hmusitna chu Aigupta rama rohai le chun hausakna ropui lem a ruot a. A hang hmu chieng em em te. A hmu chieng. Ṭial luoi hin a hmu naw reng reng. Varṭieng lai vela Peter hai ruol chamin Lal Isu nang hmu kha chun en tu, a nang en an mit a nei luoi a, hung a ni saw, khawhri ni saw, an hei ta. A hmutu mit tieng a fe naw pha pha chun ei thil hmu hi fe naw ta. Kei khawm ka la naupang le, tarmit hi bun a hung ṭul ve ta. Bun loin chu ka ti, ka bun sawt pei em ka ta, doctor-in kum 1 sung bun rawh. Ngun deuin bun la. Chun chu bun lo ka mai um naw ka thei ta, kum 2 sung ka kei bun a na. Tu khawm hi iem a ni chang chu a hla hai hmu hi fe rak naw leiin ka la bun zeng zeng hlak a, motor khal chak ngai. Tarmit power leia thil ei hmu fe kul lawm rak ding khawm a ni. A hmutu mit hi a mumal ta lo ti lei. Mosie Lalpa hei hmu nei chu a phu buoi naw reng reng a nih. Aigupta rama ro hausakna po po hei hmu khawm khan Lalpa mi hei khaikhin chun iengkhawm lo hi a ngai lo. Khawvel thil tinreng te hi an tuiral zel Krista a. An hlutna po po khawm ka ngai le ka ni Krista an khawmin a ti. Nei ding mi Lal Isu a nei a, hmu ding a hmu fe pha chun khawvel hausak ropuina hi poimaw hle si khawm Isu le ka buoipui thei naw reng reng. A tak lem chu ni naw nia, Tuolte vanglai. Hmar han Tuolte vanglai ei ti reng reng hi chu khel tina. Ana chu Tuolte vanglai, a tlangval lai han chanchin chu lo hau ni. Tuolte vanglai a mi ṭha tak kan ni. Kum 3 hnunga thil tlung ding hi hmu pha ka nih. A ni ta var var rawn veng veng. Kilometer 1 a hmu pha khawm a lo. Kum 3 hnunga thil tlung ding kha hmu pha. Pa pakhat in chau tarmit inzawn ti pa la. Tarmit power hrat hnung vang ei. A hrat hnengin bazar-a sunhlu chu ding chawk a tum a, sunhlu thei, saiser a sawn a. Saiser tawng hmu ka la hmu lo. An pu tirna tarmit a power a ṭha ka ti. I pienpui mit power-in a hmu phak lo hi. Lalpa in i mit a suk var pha chun, ama hmu mit hi chu a var a nih. A hmangaitu che i hmu ruol ruolin, lungrila fa nawtu che hmu sang ta, lawmtu che i hmuna hmuna lawm nawtu che hmu mi ta. Lalpa thu hmu phak dingin ei mit hi Lalpa lo suk var hlak a nih. Entu, Aigupta tlangval lenga leng, Aigupta tlangval thuoma inthuom. Hmu thei lo Pathien a hmu char khan a Hebrai lungril tawp. An ti Hebrai em em el a. Aigupta thuoma ti pa, Hebrai thuoma hei inbel chu lal lengin a leng thei ta lo. Upawl le chirhakin cheka ṭek lei siem. Hebrai mi Israel saltanghai kuoma chu pan thla nal. Ei kohrana khawm hi naw, EAL, tirko lien thuom hi chu lo mawi de aw, ka ti hlak a nih. Ieng rak ei hrilna khawm ei tirko lien hai hi lei ti hin chu. Nupui infak phet phet hin tum deu maw le ti ding hi lo maw. A thuom hi lo mawi. Hnawksak takin rawngbawl inla khawm a thuom hi mawi rim rim a maw. A, mani chu chu. Ieng tak tak chawk ko ta na le fiel khawm an fiel ta ding, rawngbawlna khawm nei thei ta ding nei ti hai khawm a ni thei a fu. A thuom hi lo mawi rim rim a ni le. Liendo hai hun laia lal lo pui dan. A lal thuom mawina po po hi pin tar vun a hei tel chu. A lal bu fa hai tu khan hin an um le. Liendo hai na sa. Ei inbikna thuom ei inbel hai dam hi ei inhlutsak ta. Ei pastor, ei PS, ei ti hai, sawrkar hai, officer hai khawm. Kha mi na thuom leia kha fa ding dawn dinga ei infielna hi tam tak a um. Kei khawm EFCI tirko lien ni naw lang chu, Chikhura khawm ni naw, Pu Sanglurna hin a min tlung tir ta lo se. Second hand zawra hung ni lang. Vawk te hung phur lang. Palai bu va kan nei ko lo, speaker lem chu ka ha se thil thei lo. Lalpan thuom a min bel ti ri a mawi a, chu thuom hak mawi ding chun nang le kei ting pang a khawmin. Hmu thei lo hmu tul. Hmu thei lo chu hmu lei. A tur fan fan a nih. Tirko Paula'n khawm hi Korinth bung 4 chang 16. Chuleiin kan bei a dawng nawh. Kan pu ding mihriem hi awng rawk pil pil sien la khawm, kan sung tieng nun rawk chu ni tina siem thar lo ma ding. Pathien hming inpakin um raw se. Awng rawk pil pil lang thei ram, sungril nun rawk chu siem tharna. Ringtu chu lang thei rama chau po le sungril nuna a pawl pui hrat a nih. Thina leia sukchau ei um chang khawma, hi sungril nun tieng thlarau khawlpui hi Lalpan a chang kha a hrat a nih. Entu thiemna hung insang deu deu a. Khawvela motor suok hmasa tak an intlan tirna kha khawlam a na, England ram a nih. 1800 le a kum ka chieng chieng. Ana chu driver khan a expert tak naw ni na ti. A hma khan flag pakhatin a chawi a tlan a. Motor a hung ding loin tawp rawp a ta, kha hnung khan a driver in motor a khan a tlan. An zinna ding a hla po le hma a tlan pa kha rim sil ding. Ei rama tun te lo company hai po po an hung inruol si ta. Ṭha si thau ve si lo. Company kut thiem tak tak, them thiem tak tak, ka thaw suol ti um lo hrim hrim khawpa them thiem hai. Thir a ngar a ngar an hang khawr kuma mawi em em. A sung ei hang chuonga hadam em em a ei hang um dan hang ngaituo tu. Mi kut hnunga hadam em em a ei hang um thei ang hi. I pu tieng lang thei ram awngrawpna le chauna hmun hin, sungril nun temple hi Lalpan a hmangruo ding le a chengna dinga Solomon temple tubo ri ṭhang lo neka hadam lem nun ei neina thuruk. Solomon huna temple an bawl ve a, pui kha temple. Ei mi rawi anga buk buk khum rak naw ding a. Lebanon ram cedar thing an hang phur thlak a nih. Labour 140,000 in thawk rawh. Hung kei thlak a Mediterranean tuipuia. Ker sa tawng le lung chawi a. Temple an hang bawl kha chu vawk puk a um le. A poina nen buk a hin kan prem thlap thlap. An hang pat, an kut a hei them them si. An hang zo vawng a ni 14 lawmna an ruoi an ṭhe a. Ni tin bawngchal 1517 that, beram 6517 that bawk. Ruoi an ṭhe, temple ropui an nei an lo. Tubo ri ṭhang lo temple an nei ta. Ana chu ruoi ṭhe a puipungin an inthawk lak lo. AD 565 kumin Aigupta lal Sisakan a hung run a, Babulon lal nen hung thuruol a, kha temple khan suksiet a, a sunga thil ṭha po an lak vawng a nih. Tubo ri ṭhang lo tawng Solomon temple chu a sunga thil hlu inruk hmang thei a na. Krista thisenin tubo ri ṭhang lo a, Kalvari maichama a rem temple nang le kei ruok zawng entu, pu tieng lang thei ram awng rak chang khawma. Sungril nun tieng a siem thak la. Hmu thei lo, hmutu ringtu chu chuong ang chun ka la chawi. Hrat nawna an thawk a, hrat taka Zion-a Pathien hmaa inlang thei ding a mi lo buotsai hlak. Ei Pathien. Chuleiin chun vawizan hin keini khawm Krista hnung ei zuina a, hmu thei lo Pathien hmua tuor fan fan dinga ei ringna ei insawi zawi a la. Sadhu Sundar Singh kha en ro. Kristien a hung lut a, a pahai, a patehai an mi fe mi ti khan. Isu inphat naw chun chu. Isu inphat lai hin po po hi ta ning ta. Leikhawr sipin hei ti nge rangkachak tangka lunghlu lo deng ding ma. Hi hi ta, Isu inphat ron ti kha. Nuom naw reng reng. Hieng rangkachak lunghlu hai siemtu ku hi ni ka zun a ti tlat. A lunghlu nekin a siemtu ka thlang tlat. An hnawt bawk a, a fak ding a tur an kawl pe. A ka fala, chawi la fe. Voi khat kawl dam sung mun lawi ta naw. A fak ding a tur an kawl a ni ti hriet che. A ṭam ta si, Pathien kuoma ṭawngṭai. Lalpa, ka fak ding a ka sunga tur an kawl a ni. Mi sien la ko. Ka taksa ta dinga vitamin ṭha takin inchang pek rawh ta. Fak ding dang um lo. Pathien kuoma ṭawngṭai a fak tawp. A thi der lo. Chanchin Ṭha Marka bung 16 chang 17 hei en chu. Thina tur ieng ang khawm dawn hai ni, thi naw ni hai ti ni kha. A ṭulna hmuna, Lalpan ṭul a ti hmuna, tur khawmin a suk hlum thei lo ei ringtu kha. Ana chu min hmu ta bazar-a kan chawk a dawn lo chi chu ni kher naw. Lalpan ṭul a ti chun ti ka poimaw. Suom hmang a tuok, a nei po an lak pek. Ring well-a tui sun suok an thla, zan khun dei tiin an thi. Zing tieng, mi'n an hmun lunginsiet an lak. Ludhiana rail station lai chun a thi maksan an maksan a zal der. Roman Catholic sister han an hmun lunginsiet a, an lak a, hospital an enkawl a, a hung dam chat khan. Himalaya tlang lawn kai a. Feet sang ta mai sang. Tibetan hai lai a rawngbawl dingin a fe. Lal Isu tuor lai hmel thlarauin an hmu tir a. Aw, ka Lalpa Isu, kei misuol sandam dingin pheikhawk khawm i lo bun naw ni. Chu ni an tak chun a pheikhawk a ti. Lal nau ni bawk, vurin zum ber vur lai ke lawng nang lo chu fe na na thisen runga ke khawk ding. Kir rawh, Pathien an lo ti. Fe la, i hawmsakna chu kei khawm dan khawm chu chen lo ta. Iem a na hril kha. Ka Lalpa Isu Krista ka hmaa fe a, a hming hnung zui tlak khawm ka ni naw, a ti. Pathien hming inpakin um raw se. Hmu thei lo Pathien hmu hi tuor sel la ni. Chuleiin vawizan hin ei mitin siem loin mi ngei ta. Hmu ding Lalpan cross-a mi hemde le a naupa poi hmu fie ngei ti. Papui pakhat sermon zata insiem pan hi lang de. A di taka hang thung ta kha pa pa chanchin chu hang khawp el. Nau chi te rek rek 12 nei. Ka upa ta khawm high school la kai lo. Ei hang le chu dik ruol ruol hmu thei. Pastor pa chu ni, Pathien ni tu ka le na ka ho lim lim ru ta. Thum thum aw rawh, hung suok rawh. Nau an inpuktirna hi che. An mi pul hai khawm khan tan dar an den kai an lang lo. Hnawt suok rawngbawlna voi khat a nei a, inphir an na ni mai le, inrupa. A sangpa le man lo. Pu kei kan naw, ka u ni ti khawma a ni ngei. I kohran dan ei ting ta naw hi inzak a um hlak a. Chuleiin chun inzak a ka hriet thiem che. Ngi lung ngi ro inzak ding a um hlak a. A thaw, thaw, thaw. Voi ka thu hi lang ding naw. Bible ang pei lo tara thu ding hin sim hung na ding char char sa. Darkar 1 le chanve thu hei la hei nei chu pakhat khawm an um ta lo ding sa. An secretary, local secretary lo nan chu. A nang chu kha ieng dinga chu chen chen chi lo um am a na hei. An secretary pa la puong ding ka la nei. A chu la va ngai ta ding. Hmu thei dinga mi siem lai khawma hmu tum lo a insiem tak. Hmu thei lo, hmu dinga insiem tak chun i hmu ding hmu thei lo naw ding leiin. Thlarau mi lei mit mi hawng pek sien la. Krista tuorna min hmutir sien la. A ram tuorna mi hriet hmu sien la. Ei thaw ding le ei thaw naw ding hre hran dingin mi thangpui sien ka nuom a. Chuleiin chun ṭhalaihai hi tawpna taka kan chah nuom cheu chu. In thaw ding in hriet naw khawma Pathien rama hin. In thaw naw ding bek hre dingin kan chah. Thaw ding hriet khawma thaw naw ding bek hriet a ṭha. Chuleiin chun vawizanin lungril taka ṭawngṭai hmu thei lo Pathien hmu dingin ka ditsak cheu a nih. Khang khan ka hun ang hmang zo, Lalpan thu mal mi sawm pek sien.